Саламатсыңар достор. Охайо минасан. Минна каваи, бусайку. Бүгін демалыш, выходной. Деп бабушкама алма жейлектин бар, алма алып. Анан көп вопростар болуп атат. Много вопросов про бабушку. Хочу интервью взять у нее. По вашей просьбе. Ну, молодцы, спасибо за подписки, за лайки, за плюсы. Ну, я в бане, поэтому и хотелось бы, чтобы перепостов много было. Будете делать перепосты, может быть, меня из бана вытащат. Так, температура воздуха. Утром 25 градусов, 25 градусов. Влажность 80%, ныин 87%. Как говорят японцы, аци, меча, аци, я. Мужчина аци деп қойшыд. Ладно, едем, давайте. Че, келдім, апашка. Велосипедін тыштап қойым бақ. Деп, тегі вопростарға ответ сұрали, орысша, қырғызша. Тешта чай. Убача. Тұрды екен. Свет жоқ қой. Убача. Ұқтап жатады қой. Шимада-сан, どこにいるの? ここにどこ? まだ起きてないか? 起きたよ、いっぺん。もういっぺん起きた。ほんでな、寒いしな。なんです？寒いっていうか、暖房するほどでもないけども、あれやからな、もうベッド入っとこうと思って。汗? 体大丈夫? 大丈夫や。起きる? 私なへん、起きるわ。サパッとは来てくれたから。ゆっくりでいいよ。ゆっくり。まあ、自分のペースで。ペースやるわ。Тоже бабушка тұрсын. 3 этаж. 3 этажа. Сейчас свет включу. Сейчас бабушку посадим, лицо помоем, потом продолжим. Давайте. Она затала. Продолжим. Ма,これいちごパン、ジャムパンは大好きでしょ？ありがとう。はい、すみません。いちごパン。で、これは食べないでしょ？餅。これ硬いけど。これは今から飲むからどっちがいい？野菜方？甘い方どっちがいい？いちごじゃなくして甘い方。甘いこれ？野菜？甘い。まあとりあえず。これね、パパが一つ欲しいわ、大根餅。一個だけ。うちで食べよう。ちょっとまた開けるわ。ばあちゃんの後ろにお皿がいっぱいあるやな。ないない。きれいな皿ばっかり。で、何がいいかな。これにいいよ。一個だけちょうだい。俺、一個もありがとう。いやー、美味しそうやね。俺も食べるから。大丈夫？バブシカン。これ餅。で、おにぎりも持ってきたよ。おにぎりどっちがいいかな。なんと、酒？酒にするわ。酒？これ酒？これ酒。これはもう。いや、もうそんなん、これも食べてくれる。とりあえず。で、これをどうやって入れる？わかる？わかる。これはな。どうやって
Ну-ка.今日わかる？わかる。お母さんは今日奥さんはご飯作ってる。昼ご飯？いや、Следующий вопрос. お母ちゃん何人兄弟？ 5人。 5人? Qancha balasыңар депчи, qancha bir туғансыңар? 5人? それで一番の一番上は私男？男やってんけどな、その人は小さい時に赤ちゃんの時に亡くなったんや。 Все. ほんで Беш bir туған болып істеді. Ең старший апашка. でそれから тиге инесе кичке кезінде эле каза болуп калган дейт. Соштор ато 3人. あと5人いたんよ。 5人. 6人もあって5人。 6人があって1人が亡くなった. 6 бала экен. Старшая一番の上は 私 апашка да. Кичке экинчи бала каза болуп калды дейт. Де кочига この人は一番下。この人はね、ギリ一番下の弟の奥さんやった。 бұл кеме. ほいで Тиге ね、 брачкасын аялы. 私でしょ、私、で弟、 Бұл каза болуп калды. 弟、で、あ弟、 Отот эркекで、妹、 эки брачка сестренка. で、一番下の弟。 Отот で үч このね брачкасы бар екен. この弟がね、亡くなってな、もう、こ каза の болуп 間 калды. もう7年、7回忌っていうな、細手さんの、あれを、地蔵したんよ。 каза болуп калыптыр. Умер оказывается. 何ができて。 Демек мана минна уji Киото несиңдер да? みんなもうこの近辺や。 Бүт баары жакта здесь живут дейт. Ёкатта. だからな。 6人兄弟 6 бир тууган экен. Саламатсыңарбы достор. Охайо минасан. Минна каваи. Бусайку. Бүгүн дем алыш, выходной. Деп бабушкама алма жейлектин бар, алма алып. Анан көп вопростор болуп атат. Много вопросов про бабушку. Хочу интервью взять у нее. По вашей просьбе. Ну, молодцы, спасибо за подписки, за лайки, за плюсы. Ну, я в бане, поэтому хотелось бы, чтобы перепостов много было. Будете делать перепосты, может быть, меня из бана вытащат. Так, температура воздуха. Утром 25 градусов, 25 градусов, влажность 80%, ныйым 87%. Как говорят японцы, отцы, меча, отцы, мужчина отцы деп қойшыд. Ладно, едем, давайте. Чё, келдим, апашка. Велосипедін тыштап қойым бек. Деп тиги вопросторго ответ сурайлы, орысча, кыргызча. Тишта чай. Убача. Турду экен. Свет жокко. Убача. Уктап жатат кой. Шимада-сан. Доко ниいるの? ここにどこ? まだ起きてないか? 起きたよ、いっぺん。もういっぺん起きた。ほんでな、寒いしな。なんです？寒いっていうか、暖房するほどでもないけども、あれやからな、もうベッド入っとこうと思って。体大丈夫？大丈夫や。起きる？私なね、起きるわ。サパッと来てくれたから。ゆっくりでいいよ。ゆっくり。まあ、自分のペースで。ペースやるわ。Тоже бабушка тұрсын. 3 этаж. 3 этажа. Сейчас свет включу.
Сейчас бабушку посадим, лицо помоем, потом продолжим. Давайте. Она узатала. Продолжим. まあ、まあこれいちごパン、ジャムパンは大好きでしょ。ありがとう、ありがとう。はい、すみません。いちごパン。で、これは食べないでしょ。餅。これ硬いけど。これは今から飲むからどっちがいい？野菜方、甘い方、どっちがいい？いちごじゃなくして甘い方。甘いこれ？野菜？甘い。まあとりあえず。これね、そうそう。一つ欲しいわ、大豆餅。一個だけ。うちで食べよう。ちょっとまた開ける。ないない。何がいいかな。これにいいよ。一個だけちょうだい。俺、一個もありがとう。いやー、美味しそうやね。俺も食べるから。大丈夫？バブシカン。これ餅。で、おにぎりも持ってきたよ。おにぎりどっちがいいかな。なん酒？と。酒にするわ。酒？これ酒？これ酒。これはもう。いや、もうそんなん、これも3個これで。で、これをどうやって入れる？わかる？わかる。これはな。どうやって？なんか。今日わかる？わかる。お母さんは今日奥さんはご飯作ってる。昼ご飯？いや。で、刺すのこれ。こうか。入った？入った。入った？はい、いただきます。まあ幸せやな。счастливыйじゃбақытлы болмынで。で、ジャムパン後ででしょ。これでいいよ。もうこれとこれ一つ食べたら十分やわ。本当？昼ご飯。食べられへんし。ね、たくさん食べたらね、しんどなる。көп жесем ұрып қаламын дейді。もうね、食べ過ぎて。美味しいこれ。で、みんな聞いてるんですよ。おばちゃん何年生まれですかって、どこで生まれた？қаяқта төрелдің деп. 1934年。 1934 жылы. Нан кетсі? 9月。 9月емес, сентябрьда төрелгем дейді. 24日. 24日? 24日. 9月24日. 24-інде. そしたら9月の24日に90歳になる. 90ға толады анда. 24 сентябрьда. わかった。で、もうね、90までね、こうして生かしてもらって元気やし、朝のもまあ今のところ大丈夫やからね。感謝、サンキュー。тоқсанға шықтым, орған жоқпын, деңгем жақсы дейді, башым істеп жатады дейді. Мына ушундай вопростарда ошолорго жооп берет. Де, 次の質問. はい。生まれはどこ? қаяқта төрөлдүң? ね、私の両親は、母は宇治. 마맘 우지대 төрөлгөн. 거но 우지시? 우지. 아가토神社知ってるでしょ。近くで. どこ? アガト神社. 아가타神社か. 벽다 храм бар, ошонун жанында төрөлгөн дейт.父は城陽市,今の城陽市. 조요시か. атасы болсо 조요시 деп 벽다 төрөлгөн дейт. で昔やからお見合いで結婚しはった. 되게
Неме. И это сейчас結婚したのは、お見合いは、お見合いдеген неме. Атасы енесі, ой, ну, короче, сүйлөшүп туруп же эме, жол салып анан үйлөнүп болгон. お見合いで。だからね、ほんまにね、昔の人やからね、今やつはそんなんなあ、見ただけ。だけど、父がね、私の父、ファーザーは、お父さんね、атасы。シナジェンってあったでしょ。要するに、ほら、キリギスからずっとまだ、その時に戦争に行って、右足はこんなよ。で、ずっと失うけどね、手はこんなで、足はこんなんよ、まっすぐ。でね、何事も左手、Gも左足、畑も全部。Короче, атасы деген согушка барып, оң жагы полностью эме ранение болуп катып калтырган, бүт сол кол менен жасчымын дейт. Де, нан сайма деген китап.父は84歳。 84ге чыгып каза болду дейт. Soしたら、お母さんが最初、お父さんが最初亡くなった。お父さん。お父さんがお父さんお父さんは84。お母さんが94。もうね、かわいそうやった。94ге чыкты дейт. Энемчи. なんでかわいそう。なんで言うてね、もうね、ほら。байкуш бечара болду дейт. 私はな、なんていうのか、一応高校まで卒業させてもらったから、シコラビットンで自分がまずしたいこともな、まあ本読んでもわかるし、けどお母さんはな、昔のあれやからそこまで教育受けてないんだしね、もうね、生きる希望を、まあ、早くね、向こうのお嬢が生かしてもらいたい。Короче, раньше японок выдавали по договору, и она вышла замуж без образования. Окувайчы. Она навай кавайсо болду дейт, даже китеп окуп албачы дейт. Сайын даке иштет, только расписаться могла дейт. Ошентип берип коюп өмүр бою прислуга сыяктуу болуп жашаптыр дейт. Мен го жакшы дейт, школаны бүттүм дейт. 94ге чыгып анан каза болду дейт. Ладно, табио. Кичине тамак жеп туруп анан продолжим.